pini dak Diphu rongsopi along dak council ahem adung amat pini dak kachesong kedeng nangkok athe abang lahelo. Diphu Town Committee a-election matangte Municipal Board a-election Diphu det detlo. Dak Karbi Anglong along la rongsopi do-an, town kedo-an ke-election ke kedo nangji apor ke kechok onglo. Chuning Arkoi achiklo 2024 aningkan si bi-et nangpo he, seta non ke jo aningkan isi abat non ke leroklo. Lasi dak kachini nangji abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang pini rat ajakong kachepharangji halabangso ajakong a-democratic right amatsi apran armut detlo pusi pu nangkokpo. Atheke alangliphan arjulo kopi apotsi town committee election bi un-edetlo pu arjulo, halaso kethak ahut ke lake lam kejoi mati. Kipu abang ke non arve apor, arve apor abang ke non abang ke bi un-edetlo pu. Seta nangli ta chini, neli ta chini, jok chini. Town committee election le bi un-e seta BJP mass joining abang ke bithubom. Arnivang ta bi un. Mass joining CEM interaction program ta ho. Ason ason program abang ke bithu un. Hadak ke arve jangdedet ma? Ma konat ma la BJP atum mass joining kebi adim ke arve jangji lapu ma la ho. Arnam pen kachingkidang do pu tong alangli pu ingtung ma. Lasi lake lam kejoi pinaklo. Lapen adunthu abang ke tangka maha le ave pu alangli jongsi ningje pusita la lam kejoi lata. Athema interaction program kebiji aphan, mass joining kebiji aphan, elong long a-program along ave nai seta dak ke nangli lakh 25, lakh 30, lapen nani nani abang ke lakh 50, 20 ke khoros nangkoi, la-an padam nangkoi. Pulotangte nelitum kalakha dun abang ke kadokave bang room su-etlo pulotangte dak ke kuti 5, 6 tangka ke dak dam-etlo. Te kopi apotsi dak town committee a-election kebiji aphan rat atum alanglitum alangli methang ajakong kachepharangji aphan halaso avarsai kepiji aphan kopi apotsi council atum election abang bi un-edetlo. Ahokpet abang ke tangka kave apot ta kali, arve jangvaret pu apot ta kali, ahokpet abang ke non chinilo rongsopi kedo-an adim along abang ke monit atum kacharli kamatha pangching mijor atum si kedo apot alanglitum abang ke BJP atum keklem kedam kamatha kechokche kelele an ke checharun thailo. Lasi non abang ke non ama jongsi election bi pulotangte BJP aphan ke kekroi kedetji angring abang ke thi-ulo. Halaso apotsi non abang ke ad hoc committee sengdetlo. Lasi ad hoc committee keseng pulotangte la abang ke rat atum nangdodun klip. Jok ta thangta nangpudunri, neli komat aphansi kangvai ma halasi kroi nang pu kipu atenglo ke lake. Ateng kalilo kalanglo. Ad hoc committee pulotangte alanglitum aning hang ateng pen monit pangrumpo sengpo rat atum ke thangta dak ke kejongdunji aron ke avelo pusi pudetlo. Lapen labangso ad hoc committee le seng pusita lata song kedo-an atum aphan pangrum pen, thekmuchot remuchot atum aphan pangrum pen, itum hamphang along do-i intellectual section pu doji, thekmuchot remuchot bidi sore ingchumuchot atum aphanta ponsi pangrumsi chingvai raplinji puta kalidetlo. Dak ke esonvetlo, BJP amonit nangpo te nangpolo. La BJP amonit aphan ansi labangso ad hoc committee along ponchotpo. Pulotangte lake democracy kalidetlo don atum lake. Democracy pu abang ke rat atum komat aphansi aning kehang ma, rat atum komat aphansi kejong kangtung ma hala aphansi jongpo. Seta rat atum nangjongdunri. Nelisi ingvaiji, neli ma aphansi pangni ma halasi ingnipo. Pulotangte lake democracy kali, lake dictator pulo. Dictator pu ke neli le kipu kali. Alangli methang a-otsi lake pudetlo. Jongsi neli komatne aphan pasungkrunglo. Amek pedo-aklo pulotangte neli pute-anglo lake, nelisi klemlo ke lake. Si non abang ke dak Karbi Anglong along ke dictator a-ot pulotangte lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo, alangli methang a-ot adursi lake klang-etlo. Lapen alangli lapuson kamatha ajoine alangli along kachelangdun atum anta lapusonlo. Neli chu ta ningjelo, Selawor Bey akehai sitame CEM Tuliram Ronghang alongsi charlidundetlo. Matangte CEM Tuliram Ronghang abangsi Selawor Bey along charlidunthulo, labang ta charjuthu nanglang. Athema Selawor Bey akehai kaningje abang ke la kachesong atum aphan ha China along Tiananmen Square pu along kachesong atum aphan pekoi lamlamdet pichi-et pu alamsi lake pudam dak. Lasi kachesong atum chere nangji pusi alangli pudam dak. Lake latum ke lake communist atum akamatha a-otlo. Lasi laso non Selawor Bey akehai abang non BJP along dodun chok aphi si Tuliram Ronghang akehai dak kacharlidunthu ma pu ta matha meme lo. Chethan aling sita alanglitum chingrumpet pen abang ke lake dictator a-ot adur pensi non ke Karbi Anglong arlo ke non dambomlo, non amat ke theklong abang ke. Lahelo, non amat nelitum ahin pen puji ke. Kedengpon abang ke pangui utlo. Non pudamlonang CEM interaction program pusita lake council pen kedeng a-program kali, council pen kedeng amei kali lake, BJP amei chadi. Nangli lapen neli ta chini. Athema labangso amei kebiji aphan tangka kangsok pon, tangka kivuk pon ke council angkro along pen kepon abang ke. Seta ha amei athai along bilo pulo tangte hadak abang J I Kathar chokche, APHLC chokche, lahai si pudamji. Pulo tangte lake council kalidetlo, BJP lo lake. Te kopisi dak CM interaction program pu nangli nanglang ke. Lasi BJP amei kebiji aphan ta council angkro along pensi ako tangka ta vuk pon thuilang. Lapen lapuson mei kapangvui ke dopik langdamji pulo tangte. Kedamtang Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta. Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta alanglitum BJP amei pen amatsi pangvui utlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day pu lake chuning bi abang, pining abang kali. Achuning bi abang. Ha ladak Taralangso la isi a hall along, indoor hall along, hadak mei kebi ahut ta halaso apor ahut ta, jasemet ke APHLC amei pu J I Kathar aphansi dak ta sorsa lo, halabangso ahut ke neli ta do. Council a Foundation Day pu amatsi lake council a program pu amatsi dun meji pulo. Neli ta hini dundunlo seta halabangso a program ahut ta APHLC lapen amei pu J I Kathar ke hai aphan kasorsa si neli arjun longlo. Lasi lapuson council a program pen BJP amei abang kapangvui lason dopik. Lasi non laso a BJP amei kebi ta lata mass joining program kebi ta lata council atangka pen pu pen lapu pachechok pachetheng si a program abang kebi bomlo. Itum theklong abang ke. Seta isi ning duk alam abang lahelo. Lapu mei athai kebiji aphan atangka ke dolang, seta town committee election kebiji aphan tangka ave. Mass joining kebiji aphan lapen monit atum aphan kenamji aphan meeting along nangkapadundetji la BJP aphukup kapachikupji aphan monit aphan kenamji atangka ke do, seta halapu contract kachoklemdunvek atum aphan a-bill piji aphan atangka abang ke ave. Lasi lahai hui a-ot abang ke Karbi Anglong arat atheklong prong. Si neli kipu kangtung abang ke ilitum kedo adet along monit atum ahok alam abang ningje hai nangji lapen sorkar kachari kechokche kelele along abang jongsi ilitum lam ningje haihe pulo tangte mo ta lake pleng un-elo. Neli pulo. Rat akemang kapapleng pli asorkar aphan poho arvak bom pulo tangte lake kanghu aphan poho karvak pen thang akacheprek avelo lake. Rat akemang papleng pli ta poho long bom, poho arvak bom pulo tangte laso sorkar achemathai ke ilitum keklem kechokche along rat ta chedondun bomlang pusi matha pulo lake. Lasi non laso town committee election kebibi aphuthak abang ke kadokave ta aning kipung alam abang ke kaningje redi aphansi neli ahin pen abang chiningrilo. Labangso alam dak pan ahok lapen kopi apotsi alangliphan kesong nangkok. Non amat abang ke lake nelitum song arlo alam lang apotsi pini amat abang ke labangso achatai pen abang ke neli labangso alam voi abang ke pikoi detpo. Nelitum pini dak ke kachesong achatai apot la kachesong alam ansi pini abang ke thanpon chotpo. Pherangke atum anta ning oi dei aphansi chiningrilo neli ahin pen. Nelitum Karbi Anglong along ari dingklui pen Karbi Anglong arat kachesong PGR VGR eviction nangji pu alam ke alangtum anu chiden dei. Latum munthi dei. Kopi apotlo. Lasi nelitum alangtum aphan akoi kipi kangtung lalo. Kheroni Philangpi along alangtum second Bihar kapinchong detji aphansi latum akemang dothiplo ma non Team Karbi Anglong atum. Lahelo nelitum ke kipu kangtung abang ke. Jongsi nanglitum dak second Bihar pinchong tungte pulote immediately nanglitum eviction akam klemnon. Lahelo, hadak eviction detlo pulote lake APHLC along kedo a-Karbi atum det le ale kelongji kali. Lake Karbi Anglong arat si ale dopo. A-Karbi Anglong si jokvan dopo lake. Lahelo nelitum alangtum kapachini kangtung. Lapen ke alanglitum pinon itum birta longlo. Block 1, Block 2 along le Meghalaya sorkar aphan kipidetji aphansi kachesiklo. Hala punat Byrnihat abang ke, Byrnihat abang ke lapu Assam aphan pidetpo, seta lapunat Block 1, Block 2 Karbi Anglong, West Karbi Anglong abang ke Meghalaya sorkar aphan atum pidetpo. Amutpi alam abang ke non Team Karbi Anglong BJP atum Karbi Anglong along le kejorji aphan loksi latum CEM dak kachepaman, MP dak kachepaman, MLA dak kachepaman, MAC dak kachepaman. Pini jongsi alanglitum longle kejorji aphan le latum election kachepadedun kali, EM, CEM, MP, MLA dak kachepaman kali pulote kopi apotlo Karbi Anglong along le atum kejorji aning hangret ke. Itum thekdam long solar project. Itu 18,000 bigha. Lata kejordetji aphan chi atum chi kachesiklo. Tebonta APHLC asong japo atum arjap thi pen apotsi la 18,000 bighas along le kejordetji along abang ke hala ADB pen, Asian Development Bank atum latum a-funding pen abang ke itum stop dun longcheklo lake. Arnam akanghon lapen rat akanghon pen ajoine. Sitame latum non kachesik abang ke solar project bivekji pusi atum kemang do. Lasi nelitum akemang ke lalo, Karbi Anglong pen solar project terekvek nangji. Lalo. Jongsi terekre pulote nelitum kevang thuji arni ta ahir ingtangrak pen chesong pedoji. Lapen Block 1, Block 2 alongle abangke lake nelitum chethelo lake. Karbi Anglong arat chethelo. La jongsi Meghalaya sorkar aphan ahok hak kepi binong pote Karbi Anglong me chodetji. Halabangso Karbi Anglong me kechodet ahut ke la non Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang atum atai che-envek nangji lake. Lasi Block 1, Block 2 ke bai ini hao. Nelitum lake, nelitum pidekthe. Meghalaya sorkar nelitum pidekthe lake. APHLC asong pen nelitum chedondun amatsi dekthe lake. Rat chedondun dekthe. Lapen immediately Article 244A abangke implement vek nangji. Thangbak be NGO atum aphan toipo, la rat aphan kepamanghuji asai abangke ingtonnon. Komane komane aphan la Article 244A amen pen la election angle podokdok lote la vote kechopaji aphan election kechepahai abidi langno abangke ingtonnon. Alangtum ningkan 12 kilo non ningkan 13 running lo. Kopi apotlo Article 244A implement ke dak ke? Latum sorkar kachari lok si ningkan 13 non nangkeplenglo. Kopi apotlo atum Article 244A implement ke dak ke? Non kopilo NGO atum ketoi pen latum rat aphan kepamanghu akam nangkeklem ke? Labang nelitum chedondun ke. Labang nelitum chedondun amatsi thekthe labang ke. Lasi lason drama klemre non. Article 244A ke drama keklem ahormu kali. Article 244A ke lake football kali. Lake pine kepathu ahormu kali. Lake Karbi Anglong arat achethelo lake. Nelitum achethelo lake. La nelitum achethe pen game nangkhelari. Lasi APHLC party pen ke nelitum choningrilo alangtum aphan Article 244A amen pen election nangtum klemri non. Athe L.K. Advani, Amit Shah, ladak, lason thaksi, Narendra Modi dak vang alo, latum Article 244A alam abangke latum klem thekthedetlo, pichun thekthedetlo. Itum thekdamlonglo, itum MP atum Article 244A alar Rajdhani train si hangdunlo. Article 244A alar latum radio si hangdunlo. Lahelo ma, Karbi Anglong arat Rajdhani pasang nonpu aphansi BJP atum aphan vote kipi ma kali. Lasi alanglitum keklem kedam asai abangke Karbi Anglong arat nonke aning dokdepinlo, alangtum aphan reject tanglo, kevangthuji arni ke APHLC sorkar pensi Karbi Anglong arat akang-it abangke papleng ponpo. Rat aphan ta isi alam chaklo lake. Nangtum lalo, non kacharibom ruling sorkar atum kopima keklem nangji, labangso asai abang klemkledetsi aron re rat atum aning kehang-e, asai si nangklem rong. Rat atum ke kopilo non kevang mane pilo town committee election sitame non anta nangpipedetlo, latum ad hoc committee si sengsi non ta padobomlo. Sita lake democracy aron karkan. Lake democracy aron ke lake latum ke akengpak aron si chibikok lapu jo. Laso apotsi nelitum pini ning kangsamse sitame chepaklanglo lapen ke nelitum ke un-an pen labangso asai dengdetik alangtum klemkletik election bibetik ke nelitum non son arve ta chinilo, ar-e ta chinilo, nelitum chesongthip pensi nelitum arjapthip pensi dodunpo nelitum sitame. Lapuson lo jo. Lapen ke alangtum ke kepaklem toi asai ke non anta klemkle. Non kedamtang nelitum Howraghat along sitame by election ta nangbi nangpo. Hala Ujit Dey alar, Ujit Dey ke chevoi-el mati di, laso alar ke non anta nangbibe. Lata pi apotlo pulote nelitum langdam APHLC J.I. Kathar sir aphan kaphere ajok latum bihaihedet pusi neli ahin pen ke jongdunji. Neli APHLC Vice President ahin pen ke neli lasonsi jongdun. Alanglitum ke APHLC J.I. Kathar sir keja asong aphan kaphere ajoksi pini nangklem haihedet. Town committee ta jongsi alangtum bilo pulote alangtum BJP remdetji, APHLC haidetji pu laso kaphere si alangtum pini lapuson pangsamri pensi ad hoc committee keseng pensi latum pangsamriji pusi aning matha. Sita nelitum kroikre. Un-an abang nelitum chesongji. Lalo. Latum ke non nangkeklemji kalilo, latum ke aron re pen lok si nangklemlo. Rat atum akar-i ke non ta klempipe, alangtum rat atum aning hanghe, konane solar project ta ho, lahai si longle, arlo ke longle kejor. Amen pensi athak ke pilo development, arlo ke longle kejor. Lapusonsi nelitum abang ke hekdunlo. Mane, madu ta chini, oso chini atum anta chini, laso alam abang ke. Ta lahai si van are. Sa keklem nangji asai ke alangtum cheklemkle, pi apotlo cheklemkledet. Alangtum aphan ke, alangtum la pilo council kachari atum aphan kepaklem toi ke PGR VGR alongle. Haladak Kopili along sitame alanglitum harli nangji pusi rat atum ke akar-i dolo. Sa rat atum akar-i keklempipe. Jontu la rat atum aning hanghe. Laso asai si alanglitum abang ke dengrong. Lasi nelitum ahin pen ke la non kacharibom Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, CEM alangliphan ke condemn lo nelitum ahin pen. La. Ahok choro lo nanglitum aphan sitame labangso alamthe nangkarju apot. Ahokpet abang ke pini ladak Diphu Municipal Board Committee ahin pensi labangso kachesong ajai mek abang ke dengponlo. Lake ladak kachesong along, main, labangso kachesong along athepi ke-en pon ke son pho an do. Son pho an do pusi lake BJP atum keklem kangtungte lapen keklem aning kehanghe lapen rat aphan kachenek labangso alamthe aputhak lo. Number isi labang ke prapjin pen Karbi Anglong adang along setame town committee election abang ke padovek nangji pulo. Kedamtang apor setame alanglitum Tuliram Ronghang pensi alangli kedingje alamthe do. Je kecham keche pen ajoksi election abang ke pithekthedetlo pusi alangli ahin pen pangdak ponlo setame non ningkan hini an damdet aphi pusitame alanglitum pipedet ke lake. Alanglitum aphan abang ke neli ahin pen kipuji abang ke ningkreng apor abang ke alanglitum aphan ke avedetlo. Ningkan hini aphong setame ningkan hini an alanglitum aphan apor durkok aphi setame alanglitum aphan abang ke barikha angselo. Athe alanglitum pensi kaningje laso alamthe abang ke. Ahokpet abang ke pini rat atum aphan asi angtong pachibi longle aphan alanglitum akemang abang ke. Lasi non abang ke APHLC asong pen abang ke labangso town committee election abang ke pivek nangji pu labangso kemang pensi pini abang chesong ponlo. Lapen hini abang ke Ambani lapen Adani atum aphan longle kepek. Karbi Anglong longle 10,434 square kilometers do pulo. Lapen kedamtang aman kedo CEM Tuliram Ronghang alangli pen kipu do. Lake longle ke Karbi Anglong longle ke non ke kebat thu pusi. Setame ahokpet ke kali. Pini alanglitum kachingthur amen pen lahai company kethe kethe atum aphan longle kipi labang ke pini Karbi Anglong arat atum sitame chedon thekthe lapen APHLC asong pen sitame chedon thekthe labangso isi kachepaklanglo. Lapen number kethom abang ke prapjin pen Article 244A abang ke pini arjing dingkloi pen nangkachesong labangso akemang abang ke Karbi Anglong arat atum aphan papleng pivek nangji. Lapen ke kedotang dak Karbi Anglong along indigenous people arjing dingkloi pen kedo akhei atum aphan alongle kethipi abang ke ton nangji BJP asorkar atum. Lapen ke solar project 18,000 bighas la solar project labang ta immediate pen labang ke che-envek nangji. Athe kedamtang ADB atum pen sitame labangso project aphan alangtum sponsor abang ke che-endetlo. Lasi puthot Tuliram Ronghang alangli pen kaningje abang ke nelitum ke aling pen non sitame pivekji pu kemang do. Lasi longle abang nangchingjokjelo pusi APHLC asong dan lapu kalilo. Karbi Anglong arat do-an pusitame longle abang chinghonduk apotsi la solar project sitame bilongle pusi nelitum APHLC ahin pen abang ke ningje thippo lapen puta pudakpo lapen chesong le chesong bompo. Lahenlo.